Muy buenas a todas, gente. Aquí Dani 4664 comentando. Me llevo con mi nombre, ya lo sé. Muy raro. Me llamo Dani. Ya puse un 4 y me salió darle al 4, 6, 6, 4, 9 o algo. Y bueno, nos enrollemos. Estamos con un box aquí en este día precioso, con un tipo tremendo. Bueno, el juego es una pasada, lo vi por YouTube, me encantó. Y bueno, lo acabo de abrir, vamos, he venido del game y ni siquiera no me pasa nada. Pero así como era, ¿no? Y bueno, lo acabo de abrir y ni siquiera, es que no hice nada, ni siquiera la puse en la consola ni nada. Está aquí y es de Last of Us. Un juego increíble, una pasada, de las pasadas más pasadas que pasadamente las pasadas. Chavales, este es un juego del año. Bueno, en realidad no, pero bueno. El juego del año y la carátula delantera y trasera. Si queréis leerlo. Mira, se me cae la cámara. Control. Sí. Bien. Bueno, no se ve muy bien, ¿no? No se ve muy apreciadamente. Pero bueno, la carátula trasera, muy chula, me encanta. Bueno, los creadores de Uncharted, aquí viene de las hojas, solo para PlayStation 3, o PlayStation 2, PlayStation 3. Y bueno, vamos a abrirlo. Ni siquiera lo he abierto y está aquí el disco. Voy a verlo. Dios, qué pasada. El disco aquí por una parte y el papelito por aquí. Vamos a agarrar el papelito. Ah, mira, hay así como un fondo, ¿no? Como un fondo. Si le quitas el papelito y el disco, hay como un fondo así. Sale, si no me equivoco, el tío este, ¿cómo se llamaba? Joan, puede ser, ¿no? Joel. Sí, creo que era Joel. Y la chica, Eli sí, la chica sí me acuerdo. De la chica sí. Pero así sale con un fondo. Con un tío ahí, pesado para matarlo. Él ahí con una pistola. Y bueno, en este papelito voy a poner esto de nuevo. Le voy a poner la consola porque siempre se me pierde. Le pongo, apago la consola. Y ya está, ¿no? ¿Se apaga? Apágate, coño. Apágate, Sésamo, apágate. Bien, se ha apagado. Y bueno, vamos a leer el papelito. Dejamos a poner la cosa aquí. El papelito. El código. Vamos a abrirlo. Sale precauciones, etcétera, sistema de clasificación, general, etcétera. Por aquí. Entonces, vamos a ver los controles del videojuego. Sale Joel. Y bueno, aquí. No sé si podéis leerlo. Dejaré aquí. Momento, aquí los controles. Aquí la chica y algunas instrucciones y habilidades para hacer. Mira, aquí un zombito raro con una cara espeluznante, tío. Va todo potente ahí, todo chetado para matarle a él. Y aquí, está potente. Y ya está. Vamos a poner la carátula. Y bueno, siempre decir mucho esto, pero esto es todo por hoy. Gracias por ver, suscribiros, dale like, comentar, me gusta, si tenéis que